Puilano hambai maro ani friend list ni tei joto Facebook kwrwng tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno. Tamni le hwnba ani pharuk rimani kisisa ang norokno phunuknani muchungmani, aboni bagwi. Hinkhe tabuk phano ano o YouTube channel subscribe khaiya hwnkhe please subscribe khlaijadi tei bell icon sini like ridi, tongmano naithokjak hinkhe unlike ridi. Hinkhe nukhana khajani takhuk tei bukhuk song, o bwskang tamoni bagwi, actually bajaknai rwkhana dangdal haikhe. O jaga bawi nai ayang sakde dogan chukunsa khlai rijak, abo borok salo thani phainani automatic. Iko horgo kholob rwo, salko phiphiok rwo. Actually, chwng pharukno rinai thang khe pharuk to kaisa khum hai naithok hinwi mano. Bini nokno chwng tei naithok khe tangwi rok rima hwnkhe belai kheno chao hinwi ang kha khaio. Chwng pharukno rinai thang khe tei kaisa belai kheno sak thar nango, sok tong nango. Chwng sok kwrwi khe chwng pharukno ri manya. Hingkhe ang tabuk kisa bono phungni chamung rwnai. Pharuk rimani kaisa nisa, jemon baksa borok rok chuak khoni biri drug rok chalaio. Hinkhe chwng omo hai pharukni nisa bai tongkhana ang kha chao hinwi kha khlaio. Chwng hamya nisa rok bai, hamya nisa rokno namani sai chwng pharuk rok omo hai toksa toktwi rokni nisano nai tongkha ang khe ani bagwi belai kheno chajago. Hinkhe norok bo tamo hwn saimanya. Ang swngno muchungo, chwng haino chuak khoni biri drug chamani ani sira hamkuk. Chwng omo hai toksa toktwi wngya khe pharuk rwi rimani o nisa hamkuk. Hinkhe ang khe kha khlaio, chwng omo hai pharuk rok toksa toktwi rok rimani o nisano belai kheno nangkugo, ebe khe chao hwnwi ang kha khlaio. Pharukni chamung to kwbang rangni marini chamung tongo, ang khe aswk rang mari kwbangni chamung borokno charwi mani eba mai chalma charwjago. Mai chalma phano hajari hwno, o hajari hwnkhe pharuk rok chathokjago, po pathraiya, hinkhe tubu lok thaiya, aboni bagwi hinkhe bongni pharuk charwni bagwi kebo mung kwrwi. Hinkhe chwng bono jora jora kirimiri kus ma khlainai, kirimiri kus hinkhe ang bori rok charwjakya. Ang khe nim bwlai no muthungwi nai, sapta waisa wngya khe masa wainwi rok muthungwi nai khano. Hinkhe ang do pharuk solaimani ta kaisa bai ta kaisa solaiya, cutting alada, desi phano kisa rang mari kwbangni desi, hinkhe fancy jat, jat bo tongo. Ang kha khlaio bwskango teibo rang mari kwbangni pharuk tubunai hinwi nai. Hinkhe teibo eranai hinwi kha uansuk tongo. Hinkhe jotono hambai. Oro 42 obo tongo, bothop. Giribas tongo, to kaisa giribas ando 2-3 ghonta abo saka haino bo biri tongo. Iko bo. Hinkhe omo khe Siraj, o abo hinkhe omo khe King hwno. Hinkhe jotono hambai, tata. Hinkhe tabuk bono ang training rwnai. Bo saka o 2-3 ghonta haino kuchugo biri tongo. Saka papa. Iko, omo hai khe khitai rwma rwo ang bono ta phwrwng tongo. Ei, thangkha. Ei. Iko nukhana, hai khe biri tongnai bo. Hinkhe belai kheno hambai.